KYDO asong pen ake joy se kachilang awar sai ki pipon. Sem taro arong angden baleno car ahiring tangrak pen kachingkor. West Karbi Anglong Labor Union na tumpen aro kising kang dangame kangni. Karlitang Rajendra rong piaphan chom ke parapa mejiaphan hanjang lang swang kang ke pajui. Rong alia long BJP mass joining program ke pamanpon. Neleberta thanbang sonro singrong pi aphangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honara do anaphan kardom nang pajiriklo kardom tane pinia bertan non angton pen arjikta KYDO asong pen ake joy se kachilang awar sai ki pipon. Kerap ki pipen na jograt pen akero kelong i. Pini jakhong ache kloni phai ingkoi rasir ke por phai ke pen por phai ke thoman phuloni constituency ke parlo salewar langtanga hi thialong KYDO mate Karbi Youth Development Organization asong pen chepatir pipon si ake joy pen salewar arada phan ake joy pen seka chilang awar sai pipon laben bang solong me phurang sina rong pipen pachini pon alam the kupia potsi selang ponang kokma atheke salewar arada tum seka chilang jia phan ki sungmate katora ke do kok theklong si KYDO asong pen kera pajir namlo Lapen non ke dobo ma sarkar aphan ka chuning ripon alam theke towar lapen medical sub center prabjin pen labang swadi malong ki pipon ji aphan si chuning ripon labang so ke joy pen se ka chilang lapen ake joy pen dowai ke long pon jok salebor arat mati rong asar lapen sarkari gaunbura atum ta aninga klong pen KYDO asong aphan ka choro pajir pon Ladat salawar langteng bojara long litum KYDO Central Committee hin pen dak ake joy pen se kelang program paman pon lo athi non na por la ke barla por munitum nangana kisu pini kisung por chitlo asila suma thap masin itum dak pini KYDO hin pen dak ake joy pen se kelang program ate free medical camp paman pon igloni tum Central Committee hin pen asidak pinangan tum se chelang pon long lo dapen dowai time ake joy pon bom lo ake ro pilo la joint director tumaphan alang itum kachuning ria teng pen pini la so program halong permission ang pipon na pat same asidak thaglong lo ni tum a dipen wangsi towar ke no pendang lo ason kavi dak do la sorong la si prabjin pen council kijak tumaphan CM ke hai dam phan chuning ripon lo towar taw pipin si prabjin pen towar tami kaselang ponji phan la pen dak non do bom adim salawar langteng adim long ke sub center kitami avelang ini ke longli allotment dulu sidak rong sortum nang thandun tami pini ani product sub center avelang la si prabjin pen sub center setami kipisirak pen la rong so tum han joy kipen sig chelang long ji phan awar sa ki pon busi KYDO hin pen ke AC ki jadom phan link he pon lo pen chuning ji pon lo te pini lo bang so nang tum bang so sai ke deng pon ke pini sarkar pen ana tum hanang cherap don mamma ten tum asong pen de ton tum che pen pu pon lo sarkar pen akerap ke ave puta pune la dubai pini pina ke sarkar pen sina akerap na pinu lo la pen mithang akhi pen kasi hini ni tumla group hian chirung si kedam kewang jang thu kachit hai pendang lo kicho kejong na pela doctor dong hang pacho pajun ke ni tuma pocket pen si mani ni tuma akhi pen si chipak kon pon News Desk report Biswanath Karbi live
tangde pini adun thwa berta non puthor ang ton pen langitha Sem taro arong angden baleno car ahiring tang rakpen kachingkoy. Dogmuka Police Station ke parlo sem taro arong adung het ihum Biswanath hupen ke bang bomahem konglong kopai ke lang no jok kachingkoy nang. Pinija Khongpo Cheklo ni phai inquire sir cap arni por phai ke thomra achitim malom Biswanath hupen ke bang bombaleno car registration number AS5AEC ED hini pho troxy mate AS01 ED 2557 akeloga gari kopai ke lang no jok sem taro arong adung het ke do goben rong pia rong athiria dung ahiring tangrak pen kaching koilong ke thekdun long atum pen ke pachinia teng ke bangso akara long ke veka bang pen bang phodo anparta bangso gari masa pachat muchoda jok men si amina ama donganat leng chorputa pachini pon kopai ke me parpe ga jok ki thi ke janga velang bonsita me penang an arenga husolo la pente nona mat ke doknoka PHC along si selang bon la pente nona mat ke komada tuma la pente konat si ke damji ma thangna chini ponon elang News Desk report Biswanath Karbi live. tangde pini adun thwa berta non puthor ang ton pen langitha West Karbi Anglong Labor Union atum pen aro ke seng kangdanga me kangni. West Karbi Anglong Labor Union atum pen pregjam adimaro ke seng ponason taksi pini kangdanga me kangni. Jengkhar lo long ta ke ongdung Karbi ara ta tum choklem chodamate kachong dara sai kamamu do anstame emithanga khaisi chepari deng nang popu mathasi West Karbi Anglong Labor Union aro ke seng pon ame padopon lo. Penangan ari soi jang ke claim thega tum do olo apot si non ke bang chilang anke methang along ri methang se chepari deng popu si lam the jai pon. Jengkha hawara long ta Labor Union aro ke seng kangdang pon ame long chetongdun West Karbi Anglong Labor Union ame Phumanaf Kramsa Samson Ingleng Biren Ingleng Hinchong Ronghang chetongdun pen kosonsi ke claim ke dam kemi senji aphanpura itum Karbi ara da tum take paprangdun thekji malapen pinang an ongdung asai kama mo sitame angtan ben ke bang atuma phan sai do an sitame pipera methang hi jan ke claim et pen kaching thurdun thekji aphan chingwai ching sai pot Laso melong arpu kimita chebak ponlo thonsing rongpi meipu boronsing ingleng dun meipu khorsing teron kongchun bang ajit phura rapchun bang soarlo tuma phan patirpi abang phirita rong hangpi tumsi pini bang so me kangni along ingsamjin mesen pen arpu chebak ponlo Ladakh Mijang Karbi Anglong Labor Union WKALU penelitum branch committee Ladakh Jengkha branch nilitum pini nang senglo la senilitum dak president penake cenglok kita menilitum chokleman pini ladak nilitum nang senglong lo la sike bang jilang efrang kita me preja masai long ta nilitum cerap itu dami la pen ke krem ponji la pen sengda meji la pen ke nilitum rong long sita me don kepen athaga long an ke nilitum sengda meji la pen ka chejawi ya phansi nilitum sengda meji la si litum Ladakh branch committee tum si nili toipo la selang litum si romolong si tame kiseng ye phan dampo moke bangji pang mangke nili japon po litum la West Karbi Anglong central committee pen bangke nilitum kachongdat arat atom phan nilitum phan isi our side mantenang piponeng lake nilitum misri tum si tame Ladakh ke theke tum do piglo Karbi West Karbi Anglong along sitame lasi pregjam akorti la pening ye tum sitame ke theke asona son do lasi lahe bangke ilitum Ladakh ilitum akorti la pening ye tum sitame kam kelong le la puson do lasi lahai ilitum kelong je phan lahai ka cheja ponje phan la pen ilitum West Karbi Anglong ka chepang tang ponje phan si isiwet pen mane union mane dak nilitum kachingrum ye pan unity padu ponji pansi nili mang ponlo la pen mathap Labor Union arpu ke banda jengkha hawar long nitum ke dengdun ke la phelo te mistri nitum jengkha pirthe Karbi Anglong West Karbi Anglong ta do lo amasi alang li ke thedong han thuni re la phelo je penang an muni tum ta dak jengkha Karbi Anglong West manta mistri kam thekser sarlo bosta me alang ni ke the tum
CMM tumta la horonjam bang nang ki piningi kusi ni tum tuning rilo arpu chang ponlo Manglemen nilimen ke rita rong hang pi kopi ar pusin nang ni kemo. ni non bang ke working president sinang ke petang lo ke ne bang ta chuleng dun lo to meseni puela hani tum ta pantang pon nilita the nilitum ta ni ke sare busor bag dolo kam klem sita me non ta horonjam long le jat de hai sita me non bang ke tuning ke la pelo आके थे तुरंत लोग हम पुष्टा में जब में CM तुम पुष्टा में ला खरंजाम बाग प्रॉब्लम पे नंगे पीन नहीं फंसी चुनिंग Karbi Anglong Dongka Mukam pen Promesh Terang report Biswanath Karbi live. Tangde pini adun thwa berta non puthor ang ton pen langitha. Karlitang Rajendra Rongpia Phan Chom ke Parapa Mejia Phan Hanjang Lang Swang Kang ke Pajui. Pini Nipha Ingkoi Raner Kep Arni Ada Por Phai Kreisia Por Malompen Barsi Hanjang Langso KLA Karbi Anglong Seva Kendra Hanjang Langso Sports Association Eastern Karbi Anglong College Hanjang Langso Hithipen Chenglo Kaprek Adim Pajui Ponlo. Hanjang Langso ang kang arada tum Karlitang Rajendra Rongpi kachewoi jui penajok aning dugdun ringti. Karlitang Rajendra Rongpi abarim EM Karbi Anglong Autonomous Council mahangget heglake dog Rongpi arong Hanjang Langso 1950 aning kan alangli mahang theglo lapen asar bura amen Karlitang Hemai Rongpi lapen asar piamen Karlitang Kache Kilingpi alangli tum korte bang phodo lason se Karlitang Rajendra Rongpi Sangpi Kareng Rongpi pi Phukan Rongpi Habe Rongpi Karlitang Baliram Rongpi lapen Karlitang Sem Rongpi atum henlo. Karlitang Rajendra Rongpi alangli Loki Charlie Kep ang deng Sarihajan Government School along pensi chepa unlo. Lapen lapu UG ang deng Anabangke Difu Government College along pensi chepa undunlo. Karlitang Rajendra Rongpi nim sotok BP penchepa chorsi o sumar chupa thelo. Lason si Karlitang Basarani Rongpipi, Sami Rupjili Rongpipi, Sami Lirbon Rongpipi, Sangpi Durmi Rongpipi, lapen Sami Urli Rongpipi atum henlo. Karlitang Rajendra Rongpi Pirthe along ke do una hut rat asai ke klempon lake HSA along me phula pen chunbang arpu batahini ke thomdolo alangli football ke pathua ning ke hanga son thot si referee ta chepa man ponlo Pinpur में Hanjang Langso pen ke kasa referee ke manchenga banglo alangli Karbi Anglong Seva Kendra along ta arpu endun pen Karlitang Janardan pathak ke japon asai do an klem dun lang nonamat Karbi Anglong angkanga manche thangplop Eastern Karbi Anglong College ke sengmate ke chengsi 1997 aning kan founder secretary arputa klem dun lang Hanjang Langso Multi-Purpose Cooperative Farming Society along ta penang ananing kan meipu arpu dengpen klem dam dun lang 1984 aning kan Bokajan MAC constituency angkang Songwe pen MAC kilik arjabdut Hemprega Parman kache song 1986 aning kan nihang Karbi Anglong anathu inut nong kache thangklong a leader manlo Aduntu 1989 aning kan Lakha Ingkoi Rahini Sarupathar MAC constituency along ASDC song pen kilik je pahai pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Health and Family Welfare arpulong dunlo Sonsi 2004 aning kan CPIML pen MAC kilik je patedun 2016 Bokajan LAC along CPIML a song pen MLA kilik je patedun 2021 aning kan ta puthot Bokajan LAC pen MLA kilik je patedun chula ASDC a song pen Anparta pini me an ke palong arni ongdung ke theki dinga tun chatong dun si hirju me chohang dun ringti lapen Karlitang Rajendra Rongpia phan akar jong chong reng me ke parapa meji aphan abang thu abang pitin na tumta arna ma hirju me hang pi dun ringti Karbi Anglong Japralang Sopen Augustine Rongpha report Biswanath Karbi live Tangde pini adun thwa berta non puthor ang ton pen langitha. Rong Alia long BJP mass joining program ke pamanpon Disama Lakha Hinia Hawa Rong Alia long BJP mass joining program ame along ongdung APHLC aboy kang raipon
Sikari Hanse polling station left wing wrong ali Sokme vothung achi la pen thedong teron arada tum chingrum si all party hills leaders conference mate thi hek pen APHLC pen che osi Bharatiya Janata Party mate team Karbi Anglong Dr. Tuliram rong hang ke japon ke mesan theglong si pini asong kaprek pen bang pharohini ra thom cap an Dr. Tuliram rong hang pen Bharatiya Janata Party abaha pharman dengponlo Bangso Melong Aluhi Sarpoman Pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Difu MLA Bidya Singh Ingling, Haurakhat MLA Dor Singh Ronghang, EM Amar Singh Tiso, EM Richard Tokbi, Local MAC Johnny Timung Pen Danglok Pinang an MAC Atum Chetong Dun Pen May RDP Dun. Bangso Melong Dr. Tuliram Ronghang apan rong arata tumpen danglok, di sama lakha hini ahabar kisung ke boy alam antame memorandum pajirdun. Dr. Tuliram Ronghang kaning Jeponke, nanglitum wildlife arlo dokok busitami, nanglitum EC committee cheseng pen, team Karbi Anglong pen cherablote, longlea pata ke joy nang pipon po pusi ning Jepon. Lapen tovar ta me kaching thor amo anta, ningkan phong bong nang pipon ji apan chechak pen, rong aliara apan Dr. Tuliram Ronghang aning pathete kang pen mesen pen mei pachun pon. Karbi Anglong manja pen momita timong pi report Biswanath Karbi live. Tangde pini prime time berta la ampen si kang tonik lo. Kadog we phanta kurwang thu la pen dome thak me.